tombeau. Quand je m'endormirai sous la splendeur des astres, mes strophes flamboieront auprès de mon cercueil. Les torcheurs de fer de mon fer aux orgueils jetteront dans le vent la pourpre des désastres. Et les aigles du Verbe, apaisant leur essor, grouperont leurs faisceaux en un vol de victoire, pendant que se tairont autour de ma mémoire les trompettes de bronze et les cymbales d'or. Aux quatre angles du lit funéraire dressé, témoin en qui revit mon rêve surhumain, surgiront de leurs glaives éclairant le chemin des figures de Dieu créées de mes pensées. Et, brasier colossal où s'accumuleront les dépouilles du temple et les trésors des tentes, mes rythmes, ouvrant leurs envergures battantes, voleront dans leur feu la terreur de mon front. Solitude de pierre aux formidables arches, mon œuvre étagera ses rampes et ses tours, énormes, mais jonchant le pavement des cours, les siècles enchaînés en garderont les marches. Et, quand j'aurai quitté le sol du monde, en vain, la foule impie, avec des bras tremblants de haine, insultera la paix sainte et la tombe vaine, où ma chair de douleur entre au néant divin. Car la horde, acculée à son forfait célèbre, croira voir, dans la cendre ardente du bûcher, la main de l'inconnu s'animer, et chercher l'âge de l'éclair sous mon chevet funèbre.